Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar la chaîne Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen-d dessert aux fraises. Ad nebdu s la crème. Llan daki nefṣ litra uyefk, nefṣ n tejɣelt la vanille, rebɛa tjeɣlin n sskeṛ, yakk snat tjeɣlin n maïzena. Atan xelḍeɣ tura kullec, ad t-awiɣ s afornu, ad t-ssewweɣ à petit feu. Attan la crème-nneɣ tewwa. Ad tt-neǧǧ ad tismiḍ. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-went. Tura mi tewwa la crème-agi, ad ččareɣ yes les moules. Akka. Tura mi ten-ččureɣ yakk akka, ad ten-serseɣ deg frigidaire ad ismiḍen. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Tura mi ǧǧiɣ la crème-nni deg frigidaire ad tismiḍ, tura ilaq-iyi sin lkisan n waman, atni, yiwen da, le deuxième. Ternuḍ deux paquets le flan goût fraise. Voilà. Akka. Tura terra ɣef ufornu ad yeḥmu, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Tura mi semmḍet la crème-agi-nneɣ, yakk d wahi, ad ččareɣ tigi d la fraise, akka. Ad teččareḍ akkagi yakk. Atan mi tent-teččureḍ akka, ad tent-tseggmeḍ yakk. Ad sen-tesmireḍ le flan-nni n ssep, atan d asemmaḍ tura. Akka. Voilà. Akka. Tura tigi ad tent-teǧǧeḍ deg frigidaire ad ismiḍent. Voilà, akkagi, ad ismiḍent. Ad sent-tuqmeḍ sufella. Ma ismiḍent, ma tent-terreḍ s afrigidaire ad ismiḍent, ad sent-ternuḍ sufella, ad sent-tuqmeḍ tifert akkaki, nneɛneɛ. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, xedmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne n Sisi. Ǧǧiɣ-kent di lehna, ṣaḥa fṭurkum, tanemmirt-nkent. Ar tufat.